Wel, dyma ni yma i Caerdydd, mae'r haul yn sgleinio, mae'r ffair yma yn o'r tad. A lle mae'r gemau cyfrifiadur I gyd? Mewn fanna. Who would be me? Dwi newydd fod mewn sgwrs efo Gary Napper o Creative Assembly, sy'n rhan o Sioe wrth gwrs, a mae o wedi bod yn gweithio'r gêm o'r enw Alien Isolation, gêm eitha mawr, yn syrenu cymeriad o'r enw Ripley, sydd ddim yn Ripley go iawn, ond waith iddi fod. Oedd y sgwrs yn eitha cyffredinol, deud y gwir am sut I fynd I mewn i'r diwydiant gema, ond y darna gorau oedd y darna am Alien Isolation, mae'n swnio'n briliant, yn benodol am AI yr alien I hun. Di ddim yn dysgu per se, ond mae'n gwneud pethau gwahanol bob tro ydych chi'n chwarae'r gêm. Di'r pobl sy'n gwneud y gêm ddim yn gwybod be mae'r alien yn ei wneud nesaf. Jyst chi ydi o ar longofod ar alien brawchus mewn rhedeg ar ôl chi. Os ydych chi'n chwarae lefel yr ail waith, felly fydd goriadau mewn llefydd gwahanol yn y lefel. Felly mae bob un tro ydych chi'n chwarae'r gêm yn gwbl wahanol I fod. Oedd y Gary Napper hefyd yn sôn am y pethau sy'n gallu mynd yn wrong efo gema, a mae lot o bethau wedi mynd yn wrong efo gema fo, meddwl fo ar y funud ola, felly di hwnna ddim yn argoeli'n gret ar gyfer y gêm, ond fel mae o'n sefyll rwan, dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at Alien Isolation, ddylsach chi fod hefyd. Yngeira Obi-Wan Kenobi. I'm about to take my first step into a larger world. So you're working on what the I'm glad they're not pretending to program it. I think it's Wiley. Wow. Yeah. Unity, man, yeah. With him? Yeah. I say with him. Oh, yeah, God. no, we Elidir, tro cyntaf ar yr Oculus Rift. Teidi. Beth yw'r teimlad e? Wel, o'n i'n poeni ddim bach bod y spectol yn mynd I fod yn broblem, fydra dweud ydw ddim i'r rhai o'n chi sy'n gwisgo spectol. Na, dal I rywun arall chwarae rwan. Mae jyst fel camu mewn I fyd arall, dweud y gwir, dydy. Ti'n anghofio bod chdi mewn stafell gonfensiwn yn Nghaerdydd, a ti'n meddwl bod chdi ar rhyw fath o orsaf o fod yn rhedeg am ryw reswm. Mae'n dda. O'n I disgwyl iddo fod y cam mawr nesaf yma, fel mynd o'r Super Nintendo I Mario 64, dweud. Tri gynnar eto I ddweud ydy hwnna wir, dwi'n meddwl, ond... Eisiau mynd yn ôl.